Hello everyone. To ang tini norok bai onek important topic no twiwi kok sanai. To bo wngkha, actually life o chwng jodi peacefully tongnani hinkhe, chini life no smoothly babe bwskango naithok khe twlangnani hinkhe, chwng life ni kisu jinis rokno chwng accept khlainani nango, mane chini bisingo acceptance tubunani nango ta. Chwng life ni kisu situations rokno chwng accept khlainani nangnai, nijeno accept khlainani nangnai, mane nwng je hai je rokom amtwi khe accept khlainani nangnai, buino accept khlainani nangnai, okay? Chwng jokhon chini bisingo acceptance tubukha hwnkhe, chwng buino accept khlaikha hwnkhe, nijeno accept khlaikha hwnkhe, life ni kisu situations rokno chwng jodi accept khlai mankha hwnkhe, chini life onek peaceful phainai, onek sukun phainai, chini life smoothly babe bwskango naithok khe thangnai ta. Tamoni bagwi chini bisingo acceptance tubunani nango. Actually onek somoyo tamo wng chwng bibinno situations rogo chwng nijeno accept khlai maya wngo, chwng chini looks rokno twi pha chwng accept khlai maya. Chwng uansugo jari ani looks tangwi sitra, mwtai rok tangwi ani, mane ano amtwi khe swnamwi ri rohorkha, amtwi rok uansugwi chwng dukhi wngwi tongo. Nijeno chini looks rokno chwng accept khlaiya ta. But chwng jokhon chwng je hai je rokom amtwi khe chwng jokhon accept khlaikha hwnkhe, chini looks rokno accept khlaikha hwnkhe life onek sukun phainai, onek santi phainai. Actually onek somoi tamo wng chwng jodi chini looks rokno twinai, onek uncomfortable wngwi tongkha hwnkhe, chwng jodi chini looks rokno accept khlai maya hwnkhe, chini life o onek self love rok kwrwi wngwi thango and chini bisingo jokhon self love kwrwi wngkha hwnkhe self confidence rok kwrwi wngwi thango ta, chwng buini bwskango thangkha hwnkhe always kirima hai wngwi tongnai, always lachima hai wngwi tongnai, amtwi rok wngnai ta, mane confidence kwrwi hai wngwi thangnai ta. Tamoni bagwi accept khlainani nango nini looks, mane nwng je rokom je hai amtwi khe accept khlainani nango. Chwng jokhon nijeno ekbar accept khlaikha hwnkhe life onek self confidence phainai, onek happy tongnai, onek peaceful tongnai ta. Bo onek somoyo chwng buino accept khlai maya, chwng uansugo je are bo tangwi hai wng, bo tangwi amtwi wng, ani kok tangwi khnaya. Mane buino, mane nije hai khe khlainani muchungo ta, mane buino control khlainani muchungo ta, okay? To bui jokhon chini mote wngya hwnkhe chwng onek dukho wngo, buini thani expectations khlaio, haiya diba? To chwng jokhon o borok rokno accept khlaikha hwnkhe, o borok rok je hai je rokom khe tongnani muchung tongthung, borokni personality je rokom, borokni behavior je rokom, mane amtwi khe chwng jokhon borok rokno accept khlaikha hwnkhe life onek peaceful tongnai, borok rokni thani expectations onek kom wngwi thangnai, onek kwrwi wngwi thangnai, onek chini life o onek sukun phainai, smoothly babe thangnai ta chini life o. Aboni bagwi borok rokno bo chwng accept khlainani nango, chini bisingo acceptance tubunani nango, ba onek somoyo chwng bibinno situations rokno chwng accept khlai maya, ani life o tangwi hai wngkha, o hai wngkha, mane o borokno accept khlaikha hwnkhe life o onek peaceful phainai. Actually chini bisingo acceptance kwrwi wngkha hwnkhe chini bisingo onek negativity effect wngo, chini bisingo thamchi phaio, chini bisingo jealousy phaio, chini bisingo self confidence kwrwi wngo, chini bisingo understanding kwrwi wngwi thango, chini bisingo je kunu jinisno twinai tolerance khlai maya wngwi thango. For example, tabuk borok khoroksa onek kuchuk sakao kakha, onek life o success wngkha, okay? To chwng onek somoyo borokno nugwi nai, o borok success wngmani no nugwi nai, chwng life o onek jealousy feel kao, haiya da? But chwng jokhon o borokni success no nugwi nai, accept khlaikha hwnkhe life o mane jealousy rok phai glak, life onek peaceful wngnai. O borok rokni theke chwng swrwng manai, borokni theke inspiration manwi nai, chwng life o chwngbo bwskango agugwi manai ta. But chini bisingo jealousy create wngkha hwnkhe chwng borokni theke swrwng maya, chwng bahai khe bono tola khiklainai, amtwi mangsi chwng nai tongnai. Toboni bagwi borok rok jodi success wngkha hwnkhe, kuchuk sakao kakha hwnkhe chwng borokno accept khlainani nango, accept khlainai borokni theke inspiration nanani nango, borok khusi wngkha hwnkhe chwngbo khusi wngnani nango, hinkhe life o naidi peace, onek peaceful phainai, onek happy phainai. Bo onek somoyo chwng jokhon chini bisingo acceptance kwrwi wngkha hwnkhe chini bisingo thamchi rok create wngo. Mane onek somoyo chwng borok rok chini, for example, tabuk chini posondoni manwi rok borok khoroksa swbai ri rwkha, okay? To swbai ri rwkha hwnkhe tamo wngkha, chwng jodi o situations no, mane chwng jodi accept khlaiya hwnkhe chini bisingo thamchi create wngnai, je tangwi bo ani, mane ani aswk naithokjakmani manwi no swbai ri rwkha, tangwi ani posondoni manwi no swbai ri rwkha, amtwi khe thamchi create wngnai ta. And chwng jokhon chini bisingo acceptance, it's okay, bo swbaijak kha, bo boni bul wngkha, bini bul rokno chwng jokhon accept khlaikha hwnkhe life o onek understanding phaio, onek patience phaio, mane chini bisingo tolerance khlainani power phaio ta. Aboni bagwi je kunu situations rokno chwng accept khlainani swrwngnani nangnai, accept khlainani nangnai, acceptance ni power chini bisingo tubunani nangnai. Hinkhe naidi life o onek peace phainai, onek sukun phainai, tei onek life o happy tongnai. Aboni bagwi accept khlaidi je kunu situations rokno, nijeno accept khlaidi, borok rokno accept khlaidi, je kunu situations rokno accept khlaidi, life o naidi onek peaceful phainai.